Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар хулинче пурӑнакан Михаил Александрова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Михаил Александров Тӑвай районӗнчи Киччӗ ялӗнче ҫуралнӑ. 1941 ҫулта Тӗмерти вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ вӑл. Аттестат илнӗ хыҫҫӑн агронома вӗренме кайма ӗмӗтленнӗ. Анчах тепӗр икӗ кунтан пуҫланнӑ вӑрҫӑ ӗмӗтне пурнӑҫлама май паман. Вӑрҫӑ пуҫлансан Тени ялӗ ҫывӑхӗнче траншея чавнӑ. Блиндажсем тума Анаткас Тушкил ҫырминчен лашапа чулсем турттарнӑ вӗсем. 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче салтак ретне тӑма хут килет. Автоматчика вӗренсе тухсан Хӗвел анӑҫ фронтӗнче 26-мӗш дивизири стрелоксен 75-мӗш гварди полкне лекет Михаил Александров. Калуга облаҫӗнчи Юхнов хули ҫумӗнче пӗрремӗш ҫапӑҫӑва кӗрет. Нимӗҫсем хулана ҫӗрпе танлаштарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Курск облаҫӗнче унӑн ашшӗ тӑшмансемпе ҫапӑҫнӑ. Иксӗм пулнӑ, ӑна пӗлмен, конечно. Танк артиллеринче пулнӑ, младший командир, мӗнле минометного расчета пулнӑ. Вот унта вилнӗ пулнӑ. Вот иксӗмӗр юнашар облаҫра пулнӑ. Пӗрремӗш ҫапӑҫурах Михаил Иванович йывӑр аманать, икӗ хут контузи пулать. Госпитальте сывалса тухсан Ленинграда ункӑран хӑтарма хутшӑнать вӑл. Ҫӗнтерӳ кунне Латвинче кӗтсе илет. Кайран вӗсен полкне Эстонине ӑсатаҫҫӗ. Унта вӑрманти пӗртӑвансемпе кӗрешме тивет. Михаил Александровшӑн вӑрҫӑ 1945 ҫулта чӳк уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫленет. Вӑрҫӑ мана октябрьрех вӑрҫӑран киле ямалла пулнӑ. Вӑрҫӑран яракансем сир питӗ нумай ҫынна яраҫҫӗ. Документ оформить ҫӗре ҫынсене пулӑшма тесе сунта прописӑр ларать, эп кӗрем-ха терӗм. Тытӑмра ҫав ҫынсен ятне ҫыртӑм ӗнтӗ. Мана председатель командир полкан начальник штаба курнӑ та, ку ҫын мана кирлӗ пул тенӗ, пулӑшмашкӑн. Вот эп мана тепӗр уйӑх тытрӗҫ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн Михаил Ивановича Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗрремӗш степеньлӗ орденӗпе, паттӑрлӑхшӑн медальпе наградӑланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн колхозра тӗп бухгалтерта вӑй хунӑ. Паян Михаил Иванович шӑллӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Ача чухне эпӗ пӑхнӑ ӑна, халӗ мана пӑхать, пӗлтерет ветеран. Ҫывӑх ҫыннисем тӗрев пани малалла пурӑнма вӑй-хал парать тет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.